Kedamtang Vosik niphai hini arni United Students Union of Karbi Anglong asong pen Karbi akhei jutang jubat lammet lamchong kepachan lapen kacheraikom thekji aphan sai keklem kedam kachepaduk pon ajok Usuka Tiripi Amei pen Karbi Cultural Society mate KCS Tiripi Amei ameiphu Chandra Sing Kro aphan karcho padopon. Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika atum japonsi KCS ameiphu Chandra Sing Kro aphan Karbi apoho horai certificate pen archopon. Karchopon apot Usuka asong aphan kachoro pajirsi Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin asengkan ketalon pon along kacherap kachetodunji aphan KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen choningripon. ভাষা, কলা, সংস্কৃতি, সাহিত্য জগতত অৱদান বা অৰিহণা যোগোৱাৰ কাৰণে এজন সংস্কৃতিৱান কৰ্মী, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ সভাপতি চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ' দেৱক আজি আমাৰ সংগঠনৰ তৰফৰ পৰা তেখেতৰ কাৰ্যালয় আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.